wèrè kan wà tí táwọn tí ń jáde ìjìrì ọkàn tó mú wá sí church wèrè àgbàdúrà fún títí tí kò sàn ọkùnrin ni mo wá mu lọ lémi àmọ́ lémọ̀ ni àmọ́ kankan ń pa ẹ̀ àwọn tó ń jáde ìjọ kan rí bí wèrè tán gbé wá so àgbàdúrà títí tí kò sàn kò síbi tá a fẹ́ fi sí wọ́n á mu lọ sílé ara mi mo gbàdúrà fún ilé yẹn títí tí kò sàn àánú ẹ sì ṣe mí púpọ̀ mo wá gbé orí mi lè lórí pé olúwa tí n bá ké pẹ́ lórí arákùnrin yìí tó bá wò sàn transfer wèrè ẹ̀ fún mi kémi ó ya wèrè kóun máa lọ lálàáfíà mo ń torí pé ìwọ náà kú lórí igi àgbélébù fún ẹlẹ́ṣẹ̀ kó lè yè tó bá ti ní wo arákùnrin yìí sàn jẹ́ kẹ́mi wèrè ẹ̀ kó bà lé mi kóun ó dòmìnira èmi ti gbà ọ́ gbọ́ àti máa ń rìn gbérégbéré kiri ìgboro títí bóyá màá kú síbì kan àdúrà yẹn ni mo gbà mo bá gbọ́ olúwa láti ọ̀run wá pé olùṣọ́ àgùntàn ni ọ́ nítòótọ́ o lè gbàrú àdúrà yìí sí mi ó dà máa wò sàn ọlọ́run ṣe wá fún mi ní instruction.